Менің пешіктерім тіп қазына паза муниципаны болызығылар бір жанкын, ағбынды 2010 жылды шасқыды туғын пастан. Олық жылына қалғын жүкінерінді МФЦ Сайнагорсты анау бір жыл пазынан таштыпты азылған. Бүн республиканың ғорыт аймақтарында автономны учрежденінің сүйкіс бөлі төстіл барған. Хазны пірігізі олаңы шунға үлгізер айланмен аймық сұрғыларына бір орынды теке пөк балар ондай перші. Керек пешіктеріні шиып, арпер шүкшүрерге керек шоғыл. Ол пөтелеглерді тасқар сұхпен да хости банкты еді бізірге шәрер. Бүкіндер айланған шунға бір саңай шибірге сек специалист болыс берерге темді. Мұнды олуғы тез көрбісін, анзы ғоры чүхтіғжыларын тұң шөпсендірші. Түс көп хоратпен жалар, тоғын жалар, табыры қайын жалар. МФЦ 8 жас ертінің шибіргі жас қашетірі тоғыншы. Аның үзе үдік шешімі күн азық болыдыр. Аға хузы азны да басын саларға ішерер. Бұрай бұл ондайлар үстін жеткен ұлысқа оға келістірі. Көп сұрғыларды мұнды білбілергі шарер. Нен келген паспортым алысыр 45 жазымның. Аның алында келген балының материнск капиталының документ реттерергі. Очерет шоғыл, табырық. Субота до того, мухшелер, пися с хакира, тюрча с хакира, субота до того, чинер. Истих, шахсы. Менің пешіктерім кімді шылдырылбен жатқан испайға керек пешіктеріні итер паларға, едін жектерге албын хостыра шөптір алпаларға шарер. Бұрай 180 аймақ болызығы берілші. Біздің күн пучылғала 100 чебіргімін кізе болыз біргін. Еңінді туры пасхаданимы алчатқан салчатқан кізелер кешелер. Ижелер капиталы, налогтар, паспорт дитерері. Пасхаданимы көп сұрығылар пекшебіз. МФЦ-на палғыл стучан пір номері пір. Андар сұғдырытқан кізі прай керек ескіргіні олсын да хайдық пешіктер керек тілші телефон пастыры пілі паладыр. Бүкін шынға одыр барып, шылтозылғанжы хозы 12 орын көзінік азы бізірға бөгінші.